Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 218 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tikkelt nniḍen ad nemlal daɣen deg teswiɛt n lxir, deg teswiɛt n taḍsa n tnecraḥt, lwaḥid sseḍsayen-iyi ur d-ḥewceɣ akka. Lameɛna uqbel ad nebdu, ssarameɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s merci, s upartaji akked l'abonnement ijdiden i d-inernan, imi leqdic-agi yewɛer, yettɛettib, yettaṭṭaf lweqt d ufus. S wafud ara ɣ-tefkem kan kunwi i nezmer ad nkemmel leqdic-agi. Ma d tura, ayaw srid ɣer taḍsa d tnecraḥt. Nek yiwen d aqbayli yettili d aɣrib deg Fransa, d ajdid, mazal ur yessin ara tarumit, tafransist. Yiwet n tikkelt iteddu kan akka deg ubrid, yufa-d lɣaci nnejmaɛen-d. Isteqsa yiwen wergaz zdat-s, inna-yas: "D acu yellan akka, d acu i yeḍran?" Winna d arumi, inna-yas: "Je ne sais pas." Ittusemma lmeɛna-s ur ɛlimeɣ ara. Lammi d-yuɣal ɣer imeddukal-is d leqbayel i ttilin dinna, isteqsa-hen yiwen yiwen. Inna-yas: "Ufiɣ nnejmaɛen-d lɣaci deg ubrid, lammi steqsaɣ yiwen d acu yeḍran, inna-yi-d je ne sais pas. D acu d lmeɛna je ne sais pas-yi?" Win ara isteqsi kan, ad s-yini ur ɛlimeɣ ara. Winna yefhem-itt akken nniḍen, ad ibeddel wayeḍ, ad s-yini d acu d je ne sais pas, ad s-yini ur ɛlimeɣ ara. Akken akken lammi yeddiguti, ɣer taggara kan tuli-yas. Nni-as: "Ihi, ihi, ihi, testeɛmelem akk ur teɛlimem ara, wellah ma ɛawdeɣ ad steqsiɣ yiwen." Yiwen d aqbayli nniḍen daɣen d aɣrib ur yessin ara tarumit. Yiwet n tikkelt ikcem ɣer supermarché, ibɣa ad yaɣ les épices, imi neqqar nekni leǧwamiɛ n tḥanut neɣ ras lḥanut. Imi ur yessin ara isem-nsen s tefransist, iɛedda isteqsa yiwen d arumi dinna. Nni-as: "S'il vous plaît, je veux la tête de supérette." Nek yiwen d ilemẓi yuɣal s axxam yeḥzen yerna yezɛef nezzeh ɣef imawlan-is. Yufa-d yemma-s iman-is iɛeyyeḍ fell-as. Nni-as: "Iwacu ur yi-tesseɛlmem ara deg zik, a ziɣ mačči d mmi-twen ay lliɣ?" Yemma-s teldi taɛebbuḍt-is tedhec. Nni-as: "Amek, amek? Nni k-d-innan awal-agi? D mmi-tneɣ ay telliḍ." Nni-as: "Tura i d-qqleɣ deg sbiṭar, xedmeɣ le test n l'ADN, nnan-iyi-d mačči d widak i d imawlan-ik." Nni-as yemma-s: "Ax ɣef ddunit, ma la mačči d mmi-tneɣ." Nni-as: "Tura kan ad s-ssiwleɣ i baba-k." Tessawel-as i urgaz-is, netta yeččur d nniya. Nni-as: "Rwaḥ tura ad teẓreḍ d acu i ɣ-d-iqqar akka mmi-tneɣ." Yenna-yas-d urgaz-is: "D acu, d acu? Xir ncallah." Tenna-yas: "Inna-yi-d ɛelleɣ le test n l'ADN, ffɣeɣ-d a ziɣ mačči d mmi-twen." Win irra-yas-d, nni-as: "Ah," nni-as, "d tidet ih, yak tecfiḍ ussan imezwura mi d-ilul mazal-ikem imir deg sbiṭar. Mi d-steqsaɣ fell-awen ufiɣ-t yessewsex iman-is ddaw-as, kemm imir ur tezmireḍ ara akk ad tḥerrkeḍ. Tenniḍ-iyi-d ilaq ad ibeddel. Imir i t-id-beddleɣ." Nnan-d tlata tɣawsiwin neɣ tlata leḥwayeǧ ma ruḥent ur d-ttuɣalent ara. Tizmert, d leɛmert, d ufonksiyunir azzayri ma ak-yenna ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ lɛaṣer, ad d-uɣaleɣ ad kemmleɣ lxedma. Nek yiwen d nniya izdeɣ deg yiwen uxxam d ucrik, netta d yiwen nnaṭnin. Ixemmem, ixemmem, yufa-tt-id. Yenna-yas: "Ilaq ad zzenzeɣ azgen-iw i wakken ara aɣeɣ s-yis azgen nnaṭnin. Ad d-yuɣal uxxam-nni imir s lekmal-is d aglaw." Umm Keltum d yiwet n tcennayt d tamaṣrit zik-nni mechuṛet nezzeh. Nek tesɛa yiwet n tezlit neɣ yiwet n leɣniya tettaṭṭaf ssaɛa d 40 dqayeq. Tsemma-yas Ur stafeɣ ara. Ihi a wi ɛelmen acḥal ara s-teṭṭef awah testaf. Yella yiwen ittwat d lemtel deg ṭṭmeɛ d tseqlelt. Yiwen wass yettwaɛreḍ ɣer lfaṭur. Akken kan i d-iqqim netta d bab n uxxam-nni ad ččen, slan-d i usṭebṭeb deg tewwurt. Aseqlal-agi ur s-yeɛjib ara lḥal. Yenna-yas: "Ayhuh, ayhuh, ur ɛad ur nenni besmellah i ɣ-d-sbedden deg idmaren." Bab n uxxam-nni yeɛqel menni i s-d-ikkaten deg tewwurt. Yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad," yenna-yas, "wayi d ameddakel-iw ɛziz fell-am d tiṭ-iw. Yerna yesɛa 10 lexṣlat d tixlafin. Tamezwarut, mi ara iruḥ d inebgi ur itett lqut-nsen, ur itess aman-nsen." Itteddu ad ikemmel kan i yezma s useqlal n awal. Yenna-yas: "Ihi tesɛa nnaṭnin ǧǧiɣ-tt ɣer ɣur-k, ini-as ad d-ikcem." Wayeḍ d aṭemmaɛ daɣen iruḥ ɣer yiwen d amerkanti. Yenna-yas: "Yak nekk tessneḍ-iyi d ameddakel-ik." Yerra-yas-d umerkanti-nni. Yenna-yas: "Ih, umbeɛd?" Yenna-yas: "Wellah ar bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ḥuǧǧeɣ ad d-ssirdeɣ iɣsan-iw." Yerra-yas-d umerkanti-nni. Yenna-yas: "Ad isahel Rebbi, abrid wessiɛ." Yerra-yas-d wayeḍ. Yenna-yas: "Ɛad ṭemɛeɣ ad yi-tefkeḍ afus cwi deg lifri, ur zmireɣ." Yerra-yas-d umerkanti-nni. Yenna-yas: "Yak ccerɛ inna-d win ur nezmir ara ur yettḥuǧǧu ara." Yerra-yas-d uṭemmaɛ-nni. Yenna-yas: "A yemma, usiɣ-d ad yi-tt-tefkeḍ, ur d-usiɣ ara ad yi-tt-teftuḍ." Mlalen sin yergazen ttidiren deg snat n tudrin mxalafent, yiwen at taddart-is ṛwan d imerkantiyen, wayeḍ-nni at taddart-is lluẓen d iẓawaliyen. Ihi win izedɣen akken deg taddart-nni ṛwan akken, yenna-yas i wayeḍ-nni, yenna-yas: "Wellah ar ttwalheɣ yiwet lxeṣla tesɛim-tt deg taddart-nwen ur tt-nesɛi ara nekni." Yenna-yas wayeḍ: "D acu-tt?" Ni seg taddart-nwen caṭen yan issen ad mmeslayen, d unecriḥen, seḍsayen, caṭen ɣur-wen daɣen yan iqran fehmen, ula d imehbal-nwen neɣ iderwicen-nwen d ixlafen. Nni-as mačči am nekkni d iqezzulen kan ur ttgwan ur tteknafen. Ur fhimeɣ ara acumi. Irra-yas-d win akken n taddart-nni iẓawaliyen illuẓen. Nni-as ur teɛlimeḍ ara, d llaẓ i ɣ-irran akka. Ruḥ wali ɣ ugiṭar mi yefreɣ uɛebbuḍ-is amek i yeqwem ṣṣut-is. Nni-ak yiwen iberdeɛ-d aɣyul, yeɛni iɛella-s tabarda, iɛebba-yas ticwirin ččurent d lemleḥ ad t-izzenz deg ssuq. Deg ubrid ɣer ssuq, ittɛedday f yiwen n wasif. Akken i iɛedda uɣyul-nni ad d-izger kan, icceṭ uṭar-is iderrem deg yiwen wemdun. Mi d-iffeɣ i waman-nni, iḥuss i tecwirin-nni fsusit acemma, tenqes taẓeyt-nni. Lxaṭer mi d-izger i waman-nni n wasif, ifsi-d kra deg lemleḥ-nni d-iɛebba. Aɣyul-nni imir incerreh, iɛjeb-as lḥal. Lemmi tezzi ddurt nnaṭnin, argaz-ayi iɛebba-yas-d daɣen lemleḥ deg tecwirin i weɣyul-is. Tikkelt-ayi daɣen, akken kan i d-iwweḍ weɣyul-nni ɣer wasif-nni, immekta-d mi yecceṭ ɣ umdun-nni, yefsi-d lemleḥ-nni, tuɣal-d ttɛebya-ines d tafsusant. Iɛedda iɛemmed-as am akken yecceṭ ɣ umdun-nni daɣen, iruja cwiṭ bac ad d-ifsi lemleḥ-nni s wamek i d-iffeɣ. Bab-is ifaq-as imir a ziɣ d aɛemmed i iɛemmed. Mi tezzi ddurt nnaṭnin, iɛebba-yas-d imir taḍuṭ uɣelmi. Aɣyul-nni mi d-iwweḍ ɣer wasif-nni kan immekta-d, ibɣa ad s-iɛawed i lɛefsa-nni i yexdem akken tazwara. Isteɛmel daɣen am akken yecceṭ, ikcem ɣ umdun-nni, taḍuṭ-nni imir tebzi akk deg waman. Lemmi d-iffeɣ imir, iḥuss amzun d adrar i d-iɣlin fell-as deg taẓeyt. S iɣil i yettḥerrik, iteddu kan yettnazaɛ, iḍarren-is ttemtuttulen, ur iwwiḍ ara ɣer umkan lemmi d-iẓra itran deg uzal. Xerṣum ixelleṣ tamezwarut d tneggarut. Nni-ak yella yiwen n lqaḍi ḥemmlen-t akk lɣaci. Lxaṭer ixeddem s nniya yeṣfan, ur itett ara tijuɛal. Lameɛna lqaḍi-yi ur yufi ara iman-is, imi lexlaṣ drus kan akka i s-ttaken, aɣrum ur t-iṛwa ara. Iṣber, iṣber, yufa mačči d kra. Lemmi d yiwen wass kan, inna-yas i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Awah, wellah ḥcem ad beddleɣ tamurt s wamek ara tbeddel fell-i." Ijmeɛ-d iceṭṭiḍen-is, yewwi-d tameṭṭut-is ad beddlen tamurt. Dɣa mi d-iffeɣ akken deg temdint-nni, lɣaci akk iṭfer-it-id. Usan-d akk ɣer ɣur-s, ḥedd itettru-yas, ḥedd ittḥellil-it, ur t-hewwnen ara. Inna-yasen: "La ɣaleb ay aytma, ula nekk ur ken-hewwneɣ ara. Ẓriɣ belli tḥemmlem-iyi, tettḥibbim-iyi. Lameɛna lemḥibba iman-is ur tesseččay ara aɣrum." Xerṣum ibeddel tamurt, tenbeddal fell-as akken i yeḥṣa. Yufa amkan d lqaḍi akken i yella, fkan-as tamezduɣt lɛali, ttaken-as tacehṛit lɛali, ɛellen-as ula d aqeddac deg uxxam tettxelliṣ-it ddula. Lḥaṣun iwezzeɛ-d fell-as lxir ur neṭṭixir. Ihi deg ussan imezwura, iqṭa-yas-d lqeḍyan i uṭebbax-is, inna-yas: "Ass-agi bɣiɣ ad yi-tesweḍ aṭas isafaren ifazen ibninen. Bɣiɣ ad kkseɣ akk jjiq-nni d llaẓ-nni lluẓeɣ deg tmurt-nni ǧǧiɣ akken." Aruḥ, aṭebbax-nni iruḥ iseww-as-d kra yellan, lemmi d-iwjed issers-as-t-id, iqqim imir lqaḍi-yini ɣer lmakla, ičča, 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 alammi yeṭṭeḥḥer uɛebbuḍ-is ittxem. Ur iɛeṭṭel ara yemmut, d tin ay d ssebba-s. Uqbel ad issufeɣ ṛṛuḥ, yessegra-d awal, inna-yas: "La ilaha illa Llah, nusa-d ad nidir taswiɛt nemmut." Nni-ak yella yiwen wergaz ur ittḥibbi ara ad ixaleḍ lɣaci. Lemmi d yiwen wass yuḍen, yeṭṭef-it wusu, iweṣṣa at wexxam-is, inna-yas: "Ɣer-k ad teǧǧem ḥedd ad d-ikcem ɣur-i." Lemmi ɛeddan kra n wussan, yeḥla, yejji, iffeɣ-d berra. Mi yemlal d yimdukal-is, lewmen-t-id. Nnan-as: "Acumi yeɛni teggummaḍ ad ɣ-teǧǧeḍ ad d-nekcem ad k-d-nẓer mi thelkeḍ akken?" Irra-yasen-d, inna-yas: "Widak ara d-ikecmen ad yi-d-ẓren llan tlata zziyat, neɣ tlata leṣnaf. Yiwen d amdakel, wayeḍ d aɛdaw, wayeḍ ur illi d amdakel, ur illi d aɛdaw. Amdakel mi ara yi-d-iwali akken uḍneɣ, ttwaqerḥeɣ, ula d netta ad ittwaqreḥ, annect-a ur s-t-buddeɣ ara. Ma d aɛdaw mi ara yi-d-iwali akken uḍneɣ, ttwaqerḥeɣ, ad s-tberred, ad icetfi, annect-a ur t-buddeɣ ara iman-iw. Ma d wis tlata, d win ur nelli d amdakel-iw, ur illi d aɛdaw-iw, win ur s-sriɣ ara, ur t-ḥwajeɣ ara ad d-ikcem." Yiwen yemlal d umdakel-is acḥal aya ur t-iẓri. Mi t-isteqsa akk fell-as d tezmert-is d acu ixeddem, isteqsa-t f baba-s. Inna-s: "I baba-k ḥeqqa amek i yettili?" Amdakel-is yessusem kan, ur s-d-irri ara awal. Immekta-d imir ḥeqqa belli baba-s yemmut. Inneḥcam, ɛerqen-as lehdur, ibɣa ad isdari taluft, iɛedda isteqsa-t-id daɣen. Inna-yas: "Mazal-it deg temṭelt-nni?" Nni-ak ttɛawaden tadyant-agi, teḍra deg wacḥal aya deg tmurt-nneɣ. Nni-ak deg yiḍ n 27 n wayyur n Remḍan, imi qqaren Laylat Lqedri, ladɣa lɣaci akk i t-ttrajun, ttɛassan-tt ad dɛun ayen ssaramen. Ladɣa llan lecyax i d-iqqaren iḍ n 27 yettwaɛqal, yesɛu kra n tafat ixulef uṭan nnaṭnin. Ihi yiwen d amsedrar d afellaḥ, yeffeɣ-d leɛca deg yiḍ ad iheggi luṭu. Iffeɣ-d ɣer berra zdat wexxam. Akken kan i d-ittaɣ luṭu, tban-as-d yiwet n tafat akka ɣef lebɛid deffir tiɣilt. Irfed imir ifassen-is, irwa ddeɛwat. Kra i ideɛɛu, tafat-nni tettzid, lxucuɛ deg-s daɣen ittzid. Taswiɛt kan yuli-d utraktur. Nniɣ-ak yiwen wergaz iṭṭef-it wulac, ur t-tewwit ara ddunit. Iqqim ittxemmim, iɛewweq amek ara ixdem. Taswiɛt kan immekta-d ameddakel-is, iruḥ iɛna-t ɣer tḥanut ad s-d-irṭel. Ameddakel-is ur t-iḥeccem ara, irṭel-as-d idrimen, irni iwzen-as-d akka kra n lqeḍyan. Ini-as: "Asmi ara d-iferrej Rebbi fell-ak, err-iyi-hen-d." Win imir ifreḥ, incerreh, iɛawed anda ara issers lferḥ-nni. Ira as-issuden aqerruy-is, ur t-iǧǧa ara. Iṭṭef-it-d s ufus-is, ini-as: "Ala a yemma, ur ttḥibbiɣ ara yessuden ḥedd aqerruy-iw. Meɛna rǧi." Iddem-d lemri, ifka-yas-t, ini-as: "Ax muqel ɣer lemri-yini, ad twaliḍ udem-ik amek i yefreḥ, amek i yencerreh. Bɣiɣ ad tecfuḍ fell-as, bacu asmi ara tent-id-terreḍ daɣen, ay tent-id-terreḍ akka s wudem-ayi." Aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo n wass-ayini. Ssarameɣ ad ɣ-d-tarum deg les commentaires anita i wen-iɛejben. Mebla ma tettum ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. S wakka kan ara tifsus fell-aneɣ teɛkemt, ad nkemmel deg leqdic-ayi. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.